Assalamu alaykum, iban niyu kita bihaun mag a day in my life. Di' natu' kalupahan minum tubig piyasu'. Kuma' na kita kawa, na unu in inumun ta ini bang way kahawa. Magkopi ku na hadja kita pasal kiyaubusan kita Milo. Mahang da kasi aku makainum kopi ku pasal in pag-inumun ku daran Milo. Huy! Kuma' na kita baso, na unu in butangan ta kawa bang way baso. Biyutang ku na duun in baso pasal ibutang ku na in kopi ku. Kopi ku. Di' na aku magbutang sukal pasal magbutang aku Coffee Mate ha kopi ku. Kanda Coffee Mate na lang in biyutang ku pasal bang sukal mapait da siya. Misan butangan mu sukal. Woo! Fast forward, magpasu' na kita. Ampa aku naubus na maygu'. Magtakad na kita sin tubig piyasu' ta yan. In lugay magbukal. Joke. Na, tiyatagaran in tubig piyasu' pasal excited na siya minum kahawa. Excited na siya magbukal duun pasal di' na tuud siya makapag-wait na magbukal in tubig piyasu'. Kiyawa' niya na in baso pasal excited na tuud siya. Misan malugay pa yaun mapasu'. Joke. Nagtatakad tuud siya para magbukal. O, di ba? Nagbukal na siya. Ibutang ta na diya baso. Bisag hangpu' na kita nakainum kahawa, pasal in lugay ku mamaygu'. Joke. Namaygu' aku 10. 10 na aku namaygu'. In lugay, no? In lugay ku mamaygu'. Na, way na siya nakuntento. Kimawa' pa tuud Coffee Mate magbalik. Na, in taud na sin biyutang niya, way pa siya nakuntento. Kita ah. Lukaan mu sa yan. Na, in pasu' no. Na, way pa tuud siya nakuntento. Butangan pa tuud niya. Ubusa na lang in Coffee Mate. Bang aku kaymu, ubusun na. Joke lang. Baka ma-diabetes kita bang yan ubusun katan in Coffee Mate. Bye guys! Di' na mag-end in video ku. Thank you for watching.